Tăm pă. Pioh jĕ, kăn jĕ mĕ ih. Hei. Pioh tah. Kơ kơ čăm anai. Čăm ta. Čar anŭn, hei, čar anŭn brơi hŏ tơ. Ting, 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 ting. Khơ, khơ, pơtao. Mă kơ kăn hơi, pơtao. Mơi phơ̆k anai čơ, mơi tơ. Tơƀuh tơ. Ta či pĕ čơ gơ̆ tơm dih tơ. Anai ta pĕ. Pĕ čơ kơ ta. Ƀuh ti mơ̆ng mă phơ̆k kuai. Yua lơmŭk anai. Hơi kĕt. Glŏm anai hă, mơ̆ čăm kơ ta. Mă grăng hơi anai hă? Hă? Mă grăng hơi. Grăng mă sang dih hơi. Mă ri lĕ anai. Rai hă? Rai hă? Ñam mơ̆n pô anai. Sang ih răk čeh hă, sang. Hă? Sang ih răk čeh hă? Kamu dah. Yơh, ih răk čeh hă? Mu răk čeh. Ih buat pĕ dah lom. Pĕ kơ abih ôn, kơ nong lĕ dua sa. Tháng 12. Ngày 9. Tháng 12 ngày 9 năm 2022. Kơ ta đa anai. Kông kara pĕ bơsê. Ha, ih pŏk ƀô̆ ih. Thâo, thâo, ih pŏk ƀô̆ ih. Ơ, ƀu ta. Rai. Rai ƀu ta dơ̆ng weh. Ñu nô ta nô. Tĕ tai. Tĕ čăm ba, čăm ba. Mu čăm ba. Kơ glĕ. Nô. Čơ ñu hă gră lĕ. Gơl mơ̆n. Čơ tơ năng pĕ ha ren, čơ tơ sat đĕč. Bă ƀâo phăn nô. Nô, ta nô. Hmâo ta ôh, lĕ hăn nô. Hăn čơ. Yơh ƀu hmâo ñu ƀu bă. Bă, bă phăn nô, hmâo ta ôh. Ƀu bă ƀâo phăn nô dah, čơ dah, ha ren, pĕ dah. Tơm kĭ anai hă. Klăm mơ̆ mĕ, jơh klăm hă, anai. Čơčui mơ̆. Čơčui mơ̆. Đậu đen lông xanh. Anai, đậu đen lông xanh lĕ anai.